Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, wa may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iyanaro werekkada kaminang sipatu ri Puang. Naattokeng ati, naleppakeng lila. Riko engkana ri lalenna ai wettue, pada engkaki pahang aleta ata lao ri Puang Allahu Ta'ala. Sehingga de'gaga malebbi, de'gaga malunra, de'gaga masumange, sangadinna pada engkaki mancaji tau malebbinna Puang Allahu Ta'ala. Isalaiwi jama-jamang linota, isalaiwi bola atudangetta, isalaiwi onrong istirahatta, atau pada engka ri lalenna e wettue, sitamata siattokeng ati, de'gaga pada riakkattai sangadinna untuk tuntui ri rennunna Puang Allahu Ta'ala. Namammuare assiruntuketta lalenna e wettue, naweddingngi mancaji naturungekki riasengnge pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo salawa nennia mappassalama sukku ri kiringeng Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mencaji akkaccuereng, Nabi yang mencaji rahmatan lil alamin. Sehingga pada pura kuada riasengnge dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sehingga pada engkaki tama ri lalenna agama keselamatan, yaitu agama Islam dengan konsep ad-dinul Islam wal iman. Agama Islam disertai dengan keimanan. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abbicarangetta lalenna iye wettu cinampe naleppo pole ayat engkae rirampeki ri lalenna mukaddimah. Rimakkedanna Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Majeppu naissengi Muhammad, pahangi Muhammad, makkada engka kutu riutus ri lebo'na iye lino, de'gaga laing sangadinna untuk mancaji rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alam. Jadi kata kunci engkangenna diutus Nabitta ri lebo'na iye lino, melo itu mancaji rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. De'tu nakkeda Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorangnge, rahmatan linnas, pammase lao ri rupa tauwe. De'to nakkeda Puang Allahu Ta'ala rahmatan lil muslimin, pammase lao ri to mateppe'e. Tetapi kata kunci engkangenna diutus Nabitta ri lebo'na iye lino, yaitu untuk menjadi rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alam. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia yang sangat spesial. Magi wakkeda manusia yang sangat spesial? Ri lalenna ajjancingetta idi to mateppe'e, ri lalenna syahadatta ripaddampengi aseng malebbi'na Puang Allahu Ta'ala nennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri lalenna syahadatta iyanaritu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mabiasa narampe to riolota to maccata makkeda sitongenna to engkai pahangi alena to mateppe, najeppitu makkeda iyaro sitongenna syahadatta tabbagi dua. Aga riaseng syahadatta tabbagi dua? Syahadat mammulatta iyanaritu asyhadu an la ilaha illallah. Appe sapitta, appe jepputta engkangenna Puang risompa, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Na iya pappakkasse'na syahadat mammulatta, iyanaritu ifamajini sukkurutta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatosi syahadat maduata, iyanaritu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Appe jepputta, appe sapitta engkangenna ijeppui suro riasengnge Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iya pappakkasse'na syahadat maduata, iyanaritu ifamegeng salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gelaranna Puang Allahu Ta'ala manessa mabiasa maneng dibaca di dalam suratul Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masse pappujie napunnai Puangnge, Puang niga? Rabbil Alamin, Puanna sininna alangnge. Jadi gelaranna Puang Allahu Ta'ala yaitu Rabbil Alamin, Puanna sininna alangnge. Iyatosi gelaranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Jadi rifakkuling te makkeda, ikko gelaranna Puang Allahu Ta'ala yaitu Rabbil Alamin, Puanna sininna alangnge, ikko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelaranna yaitu rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura narampe seddie to maccata riasengnge Prof Umar Syihab. Makkeda tujuan engkangenna Nabitta ri lebo'na iye lino, riutus ri lebo'na iye lino, engka tu parenta natiwi. Iyaro parentai natiwi sesuai tanggal kelahiranna. Tentu tanggal kelahiranna Nabitta pasti pada isseng, mappammulaki baiccu riagguru makkeda tanggal kelahiranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi naseng guru, Prof Umar Syihab makkeda, engka tu 12 laleng-laleng asalamakeng natiwi Nabitta sesuai tanggal kelahiranna. Aga iyaro 12? Lima rokonna sellengnge, ennengngi rokonna teppe'e, nennia ihsan. Maka mabiasa nariteppu makkeda iman, Islam, dan ihsan. Rukun Islam pasti pada risseng, nasaba mappammulaki beccu, bahkan mabiasa rielong-elong. Rukun Islam yang pertama yaitu mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rukun Islam yang kedua yaitu mendirikan salat lima waktu, sempajang lima wettutta. Rukun Islam yang ketiga yaitu mengeluarkan zakat, ipessui zakat. Rukun Islam yang keempat yaitu berpuasa pada bulan suci Ramadan, dan yang kelima yaitu naik haji bagi orang yang mampu. Di antara tangga-tangga keislaman, mappammula tangga pertama sampai tangga kelima, hanya satu rukun Islam ditambahi kata-kata spesial, aga iro, naik haji bagi orang yang mampu. Perlu kita kaji apa makna dari kata-kata mampu. Apakah mampu secara fisik? Apakah mampu secara finansial? Perlu kita kaji. Mampu pertama, mampukah kita pertahankan syahadat kita? Setiap kita salat mengucapkan, kita bertahiyat, kita mengucapkan syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tetapi ternyata engka mopa lebbi malebbi, lebbi makuasa maddibola ri lalenna atitta, ri lainna ajar pesanna Puang Allah Ta'ala. Messu mettama mopa riasengnge teppe'ta, messu mettama mopa riasengnge pappejepputa. Kira-kira mampu niga pertahankan rukun Islam yang pertama? Yang kedua, mampukah kita pertahankan rukun Islam yang kedua? Mampu niga pertahankan sempajatta, salat lima waktu? Nasaba mabiasa engka makkeda, naseng iya anak, de'pa wassempajang, magi de' sempajang na macuani, makkeda de'pa gaga pole. Sitongenna to mappakkoro de' napahangi anu pole takkappo na massu. Walangi seddi contoh. Biasa ki tu engka ri bolata, ri galutta, ri dare'ta, ri sikolata, ri kantoro'ta. Tappa riangkalinga pabbangnge di loroe. Tappa engka tu metto ri atitta makkeda, oh, tamani loroe. Oh, assarani, oh, mangaribini. Sitongenna engkani tu pole, engkani pole. Tetapi idi rupa tauwe engka dua, engka akkaleng, engka to nafsu. Narekko nafsutta mitte iro bisikangnge makkeda, oh, assarani, oh, mangaribini. Narekko nafsutta mitte makkeda gitu, oi, loro pemeppi, cuma pemeppi, assara pemeppi wassempajang. Tetapi narekko akkaletta mittei, pasti isalewi jama-jama linota, iala pakai mapaccitta, nappa ripapole riasengnge sempajang. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang tu pura rampe almarhum Anre Gurutta Abu Nuwas Bintang ri Sengkang makkeda, iyaro rupa tauwe engka tu to dua, engka to salah paham, engka to to paham salah. Narekko engka lebbi-lebbina, lebbi mito salah pahangngi daripada to paham salah. Narekko to salah paham, wedding mua ipalluru nasaba salah paham memang. Tetapi narekko to paham salah, iyanaro maressa ipalluru nasaba pahanna memang nasalah, pappejeppunna memang nasalah, tentuanna memang nasalah. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, mampukah kita pertahankan zakat kita? Perlu ki tu mappapparessa, perlu ki makkutana, perlu ki makka ke sekolah. Narekko misalnya engka wasseletta, jokka ki makkutana di badan-badan amil zakat, di Pak Imam, Pak KUA, penyuluh-penyuluh agama. Jokka ki makkutana makkeda, engka wasselekku sekian. Kira-kira tarekengka genne garo sipassekkereng. Narekko pura narekeng Pak KUA, badan amil zakat, Ya, narekeng maka, oh, genna si passakkere, tentu kewajibatta itessui sekke. Tetapi narekko pura narekeng, ternyata de'na genna si passakkere, narekko de'na genna si passakkere, de'tu naleppe si pole riasengnge sumbangan iyarega sedekah. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, mampukah kita pertahankan puasa kita? Purani dipapole puasa 1 bulan penuh di bulan suci Ramadan, tetapi ternyata riitai, weh, sangat miris. Narekko dibuka media sosial, terang-terangan de' nalaksanakan ibadah puasa, bahkan nafalai di media sosial na de' nalaksanakan ibadah puasa. Ya, narekko riitai, biasa ki messu ita tauwe, lebbi sehat ina idi, lebbi malolo ina idi, lebbi sibuk ki na alena. Tetapi di bulan suci Ramadan, dia tidak melaksanakan ibadah puasa. Napappada-padami uleng biasa dibanding bulan Ramadan. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, ketika mampu dipertahankan syahadatta, mampu dipertahankan sempajatta, mampu dipertahankan sekketta, mampu dipertahankan puasata, dan ketika mendapatkan panggilan untuk menunaikan rukun Islam yang kelima, idina tau nakenna riasengnge pattampa naik haji bagi orang yang mampu dengan gelar haji mabrur. Mammuare di tomatoakku, selessurekku yang engkai pura papole rukun Islam yang kelima mendapatkan gelar itu. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iro haji naseng anre gurutta almarhum Alif Wallani makkeda, iro haji dua tellu tu attabutturenna. Aga riaseng dua tellu attabutturenna? Engka tau haji ko lino, haji to ki ahera. Mammuare tomatoakku yang engkai pura papole mendapatkan gelar itu, haji ko lino nennia haji ko ahera. Engka to tau haji ko lino, dena haji ki ahera. Nulle mabiasa engka riita tau mallisu-lisu menre ri tana maraja laksanakan rukun Islam yang kelima, tetapi narekko rewe ri kamponna, nagau bawami padanna rupa tau, nacekko-cekkomi padanna rupa tau, maka lasitoni de toni namakessing hablum minallah nennia hablum minannasna. Bisa saja ripattangngata itu tolino makkeda tau haji nasaba pole Mekah, tetapi belum tentu ripattangngana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, yang ketiga, engka tau dena haji ko lino, tetapi haji ki akhirat. Tega contohnya? Nulle engka ri pallaungetta. Narekko pura engka pappedalle'na cedde togi, mega togi, dena engka napetturennu simata mannia, mannia ri Puang Allah Ta'ala maka, "Eh, Puang, mammuare kasi pappedalle'ku cedde ulle to menre sampai tulle passokku rukun Islam yang kelima." Makessing hablum minallah, na makessing hablum minannas, na de'na maceko-ceko, makessing wirid-wiridna, nasaba pappedalle'na de'na maega kasi, de'pa nasempa menre sampai tullai, narewe pammasena Puang Allah Ta'ala, bisa saja ripattangngata itu linoe makkeda tauwe de'na haji nasaba de'na pole Mekah, tetapi bisa saja ripattangngana Puang Allah Ta'ala riwala nasaba appala haji, riko engkana rita niatna nia karesona. Yang terakhir, engka tau de'tona na haji ko lino, de'tona na haji ki akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum fi dzikri, wa taqabbala minni tilawatahu, innahu huwas samiul alim.